Komiði sæl. Aflraunamótið Vikingurinn tekur við af Vestfjarðavíkingnum sem haldinn var í 30. sinn í fyrra. Vikingurinn allt land og áfram keppa bestu aflraunamenn landsins það hver bestur. Það keppt í fjölbreyttum þrautum og við hefjum leikinn í Þorlákshöfn. Þaðan liggur leiðin austur í Rangárþing á Hellu, svo austur á land. Þar keppum við á Norðfirði, í Hallormsstað og loks í Breiðdalsvík. Keppendur í Víkingnum 2023 eru 9 og þeir eru: Alexander Andersen mætir í annan Víking sinn, hann 24 ára og sterkari en fyrr, vegur 128 kíló. Kristján Jón Haraldsson, Vestfjarðavíkingur í 4. tilraun í fyrra, hávaxinn og 150 kíló. Kristján Sindri Níelsson, 30 og þéttur, með í 8. sinn 147 kíló. Ólafur Haukur Tómasson, 32 ára nýliði, lágvaxinn en sterkur sögukennari, 140 kíló. Pálmi Guðfinnsson, 26 ára og með í annað sinn tæpir 2 metrar og 160 kíló. Sigfús Fossdal, fertugur reynslubolti úr Eyjafirði, kominn af stað á ný, 165 kíló og með í 9. sinn. Stefán Karel Torfason, líka norðan, með í 7. sinn, rúmir 2 metrar og 165 kíló. Theodór Már Guðmundsson, 29 ára með í 4. sinn, hæstur keppenda 208 centimetrar. Og Villus Jökull Chís, 27 ára, tengdasonur Íslands, með í 3. sinn 119 kíló, kattfimur og nautsterkur. Fyrsta grein í Víkingum mylluganga og það hálfgerð þrautaganga því að það eru 240 kíló af lóðum á þessu apparati og allt í allt þetta 300 kíló. Samt sem áður ganga menn með þetta fram eftir degi, en leið á að kemur niður, það búið. Það vel við hæfi að krýndur víkingur ríði á vaðið. Kristján Jón Haraldsson sigraði glæsilega í Vestfjarðavíkingnum í fyrra eftir annað sæti árið áður í einhverjum frægasta endaspretti keppninnar á 30 árum. Þetta gengur aldeilis prýðilega. Kristján Jón léttur í spori, hávaxinn 150 kílóa maðurinn. En hann þarf að gera vel. Nú geta allir miðað sig við árangur hans af því hann fer fyrstur. 300 kílóin leggjast á brjóstið hægt og fæturnir þreytast. Kristján Jón kemst tæpa 40 metra. Núna vita allir hversu langt ég fer. Þannig að þeir kannski fara að metra undan mér. Villus Jökull Chís frægur fyrir að fara hratt með nýþunga hluti. Framganga hans í bændagöngu og uxagöngu víðfræg. Mylluhjólið fer eins hjá honum. Villus tæp 120 kíló, byrðin 300 en hann svífur áfram. Athugið, þessi mynd á réttum hraða. Geti maður hraðspólað, þá getur Villus það. Þessi léttasti keppandi mótsins hefur bætt við sig 6 kílóum síðan í fyrra en jafn fljótur. Villus komið langt fram úr Kristjáni Jóni og bætir við metrum, hringjum. Þessi magnaði Litái og tengdasonur Íslands kemur hér öllum keppinautum sínum á undan og eftir í opna skjöldu og fer rétt tæpa 9-10 metra þegar upp staðið. Tæpa 90 metra! Christian Sanders upcoming, other guys, so they can still beat me there, but I think I put up a decent result. Got lucky, find the balance, fast feet and good result in my opinion. Stefán Karel Torfason rúmir 2 metrar og 165 kíló, samt léttur í spori og fer mikinn. Hann var öflugur körfuknattleikskappi á Akureyri og í Stykkishólmi en venti kvæðinu í kross í kjölfar meiðsla. Stefán Karel nú í hópi þeirra allra bestu í aflraunum, líkt og faðir hans var, Torfi Ólafsson, sem sigraði í Víkingnum fyrir 25 árum. Galdurinn í þessari grein að halda hraðanum meðan fært og gefast ekki upp fyrir sársaukanum sem verður smám saman óbærilegur. Stefán Karel kemst tæpar 50 metra með kílóin 300. Markið alltaf að reyna að stríða honum Kristjáni. Viljus bara, ég veit ekki á hvernig maðurinn gengur. Hann ótrúlega að kemur á svona hlaupagreinum. Þú varst hálfdrættingur á við það er kannski bara ágætt núna? Já, ég kann vel með í Þorlákshöfn. Spilaði marga körfuboltaleiki hérna á íþróttahúsinu, þannig að ég kann vel á við andan hérna. Pálmi Guðfinnsson á heimaslóð. Hann átti heim í Þorlákshöfn fram undir fermingu. Hann keppti fyrst í Víkingi í fyrra og hefur sótt sig mjög í aflraunum.
Pálmi hefur æft af kappi og bætt sig jafnt og þétt á undanförnum misserum og hann hefur sannarlega burðina til þess, stór og sterkur. Pálmi fer rúma 35 metra með hjólið. Ekki lagi bara. Hef aldrei keppt í því áður, þannig að vissi ekkert hverju átti að búast. Hér kominn kunnuglegur kappi. Sigfús Forsdal hefur lengi verið í fremstu röð í aflraunum. Hér hann kominn fertugur til að takast á við strákana, kominn í slaginn aftur eftir að hafa tekist á við meiðsl og síðan erfið veikindi síðastliðin 4 ár. Sigfús keppir nú í Víkingi í 9. sinn. Kappinn alvarlegur í bragði og hægur, en þó umfram allt glaður og gengur hér skipulega til verks. Hann hefur auga á 50 metra markinu þangað sem Stefán Karel fór langleiðina, skref fyrir skref og að anda. Þetta alveg hreint ótrúlegt að sjá. Kallinn heldur áfram og áfram og áfram og kominn yfir 50 metra. En þetta tekur í og allt í einu stopp 55 metrar og það engin afgangur. Má ég segja gamli sigur? Ég held ég verið að leyfa það. Hann ekki dauður en það. Nei, ekki eins og móður. Hefur verið. Hefur verið. Alexander Andersen steig sín fyrstu spor í Víkingi fyrir nokkrum árum en átti síðan í erfiðum bakmeiðslum. Hann hefur nú náð sér vel á strik og ákveðið að reyna sig aftur í Víkingi. Hér búið að breyta orkuforða í vöðva. Fyrir var góður styrkur og nú losnar úr læðingi, snerpa og úthald. Alexander svífur áfram með þessa ógnarbyrði. Hér eitthvað að gera sem fáir áttu vona á nema kannski hann sjálfur. Hér ekki lengur drengur á ferð, en góður drengur þó, og kappinn kominn yfir 50 metra. Hann fer fram úr Sigfúsi og svo yfir 60 metra. Skrefin verða hægari en þó ekkert lát á. Áfram og áfram, skref fyrir skref og kílóin 128 eru nýtt til fullnustu. Hann endar á að koma 76 metra, tvílíkt og annað eins. Hvað kom þetta? Ég búið að taka ár pásu, næstu í 2 ár. Þannig að brjóstloss, ákvað bara léttast, hraðari, sterkari. Theodór Már Guðmundsson hæstur keppenda 208 cm en ekki lengur þyngstur, þó rétt 160 kíló. Theodór búinn að hefla af sér 1.15 og þjálfaði upp hraða og úthald. Hann keppir í Víkingi 4. sinn og hefur reynslu til að byggja á. Þessi risi hefur sýnt gríðarleg tilþrif í aflraunum á síðustu árum en stundum gengið nærri sjálfum sér. Hér farið á drjúgum hraða, skrefin eru löng og metrarnir safnast upp. Villuhjólið ekki nýtt fyrir Theodóri Má. Hann kominn yfir 50 metrana og nú 55 metra og nú eru bara Alexander og Villus eftir þangað stemt en hvert skref verður erfiðara. 64 metrar, 3. og 2 keppendur eftir. Þetta var bara gaman að þessu. Og mikið stress fyrir þetta mót. Ég vissi að það myndi hverfa með fyrstu greinni og mér líður harkalega vel núna. Þetta var ekki það? Nei, ég er búinn að æfa þetta vel. Og bara líkamlega mannus held ég. Þetta var bara gott. Frábært. Kristján Sindri Níelsson hikar aðeins í byrjun en kominn af stað. Hann hefur mikla burði. Fremstu menn bíða í ofvæni eftir hvað hann gerir í þessu hjóli. Villuhjólið oft kennt við villimanninn Conan, heimsfræga teiknimyndapersónu sem sjálfur Schwarzenegger lék í frægum kvikmyndum. Þar kemur tengingin við aflraunir. Sindri verður að ganga meðalveg, jafnt og þétt, en ekki of hratt, svo hann hafi súrefni fyrir þessa gríðarlegu vöðva sína. Aflið engin spurning. Það handleggur að sækja að nærri 90 metru Villusar, en fram úr Stefáni, Sigfús á 55 metrum, tjekka á það. Næst eru 64 metra Theodór Már. Skref fyrir skref, hægar og hægar en áfram þó. Kristján Sindri fer rétt tæpa 66 metra og 3. Við hefum gengið betur þetta áður. Það bara pick-upið smá. Erfitt þarna hjá mér. Og það réði svo sem úrslitunum hjá mér þarna. Ólafur Haukur síðastur í röðinni. Hann nýliði og búinn að sjá hreint ótrúleg tilþrif í þessari fyrstu grein Víkingsins og árangur sem kemur á óvart aftur og aftur. Nú ekkert að gera nema bíta á jaxlinn og reyna að koma þessu dót af stað og það gerir hann og þessi 5 metrar tryggja honum stig. Maður nýlegur í þessu, þetta held ég bara 4. mótið mitt. Standardinn bara svo hár og maður já, bara. En það allt sigur í þessu maður. Það það og maður bara fókusa þá bara á sínar eigin bætingar frekar heldur en að ná pakkanum og svo einn daginn verður maður þarna í þessum pakka. Úrslitin eru ljós. Villus vinnur yfirburða sigur. Alexander annar langt á undan Kristjáni Sindra og Theodóri. Aldursforseti Sigfús Forsdal 5. Þetta nýþungstöng og þeir ætla að lyfta henni eins oft og þau mögulega geta.
og hún er í þung núna. Svo eftir að setja hérna einhver 120-130 kíló, þannig að þetta verði 150 svona bil, allt í allt. Og trúið mér, sumir eiga eftir að leysa þessu býsna oft. Það leiðir eitt af öðru eins og það að rásröð í næstu grein öfug röð við úrslit í greinina á undan. Kristján Haraldsson fer þriðji í þessa grein í Þorlákshöfn og má svo fylgjast með félagunum gera allögu að árangri hans rétt eins og í fyrstu grein. En að veit að hann er góður í þessu og veit að það eru fleiri. Stöngin fer upp í 8. sinn og þetta er farið að þyngjast. 9. lyftan er þó ekki ýkja erfið. Kristján tekur smá hlé og verður þetta 9, 10 eða 11. Hér er 10. lyftan og Kristján Jón lætur gott heita. Ég veit 2 sem ná þessu. Það er örugglega búin að vera mín verstu byrjun á móti, bara ever. En ég ætla að reyna að koma aftur á morgun tilbaka. Sigfús Forsdal varð 50 í fyrstu grein og hér er hann býsna sterkur. Hér standa menn og lyfta og Sigfús er flottur lyftari. En hann þarf að fara varlega. Það eru margir mikilvægir vöðvar í þessu sem og axlir sem lagast venjulega ekki með aldrinum. Þó aðgerðir hefnist og sár grói. Þetta er hreint glæsileg frammistöða miðað við allt sem á undan er gengið hjá þessum kappa. 8 lyftur komnar og hér er 9. lyftan. Hvað á þessi fertugu hetja í handraðanum? 10. lyfta. Glæsilegt. Sigfús hefur jafnað Kristján Jón og gerir sig kláran í 11. Hún er uppi og Sigfús segir þetta gott. Ég átti ekki aðra inni, sko. Þetta er gaman að sama hvernig það endar. Ég standa aðeins í þessum 9 stjörnum. Þetta er eins og áðan, sko. Þegar ég lagði kónaninn frá mér, hugsaði ég, ok, með þá sem eru búnir, ég er góður í topp 3, held ég. Kristján Sindri veit að hér getur hann rétt hlut sinn. Lyftur eins og þessi eru hans ær og kýr. Vanir menn vönduð vinna og Sindri ætlar að vinna. Þvílík tilþrif þetta. Þetta er 8. víkingur hans og hann hefur líklega aldrei verið sterkari. Kristján hefur oftar en ekki sigrað í lyftum yfir höfuð og nú virðist engin breyting ætla að verða á því. Á 10 jafnar hann árangur nafna síns Jóns og 11 Sigfús Forsdal. Nú eru járnin farin að þyngjast, 12. Og svo er það svo 13. Og 14. er í burðarliðunum. Tekst hún? Já, hún tekst og Sindri er hættur. Ég held að þetta dugi en maður veit aldrei. Maður getur ekki verið of sjálfstöld, getur ekki of hátt, sko. Og þá er þetta bara fínn dagur. Já, þetta er bara ágætt. Ánægður. Willus Jökulsís er síðastur í röðinni í þessari grein enda vann hann þá fyrstu. Það er þó vissulega ljóst að hann er betri í hraðagreinum en þessu. Hér eru 4. lyftan og svo sú 5. og aðeins erfið þessi síðasta. Willus hefur bætt miklu við í styrk upp fyrir höfuð. 7. lyftan tryggir honum 4. sæti í greininni og svo leggur hann í 7. og hún tekst. Nú vantar 3 lyftur í 3. sæti en hér gengur þetta ekki. Willus lætur sér 7 lyftur nægja og ekkert annað að gera. Hann má þakka fyrir að sleppa ómeiddur. Not bad for a skinny guy. Why are you always so mean to me? No credit at all. 6 kilos heavier than last year. It was nice. No, not bad. It was quite heavy this year. A little bit wobbly apparatus. Like Christian and Sigfús managed only 11 and 12, so it's for me 7. Super proud. Super proud. I think so too. Yeah, pretty good for a skinny guy. Kristján Sindri vinnur með 14 lyftum, Sigfús er með 11, Kristján Jón 10 og Willus 7. Ólafur gerir vel í 5. sæti. Eftir 2 greinar er Kristján Sindri eftir með 16 stig, Willus hefur 15, Sigfús 13 og Kristján Jón 10. Við hefjum annan keppnisdag Víkingsins. Við erum á Hellu á Rangárvöllum á bökkum ytri Rangár og nú skal kasta sandpoka, 24 kílóa poka yfir rá. Við höfum nú oft kallað þessa grein kútakast en það er sem sagt sandpoki, hann er mýkri og öðruvísi. Við sjáum hver kastar hest. Keppnin hófst með rána í tæpum 4 metrum. Kristján Sindri kastar yfir 4 metra og 60 sentimetra. Keppendur fá 3 tilraunir við hverja hæð ef þarf.
5 keppendur af 9 eru svo komnir hingað þegar ráin stendur í 5 metrum og 25 centimetrum. Theodór Már hefur langan arm, það nýtist vel í þessu. Umhverfið magnað á sléttum Rangárvelli þar sem rennislétt ytri Rangá speglar umhverfið. Pálmi Guðfinnsson hefur dálætt þessari grein og kastar yfir 5.25. Svo kemur einn 2 metra maðurinn enn, Stefán Karel Torfason. Hann afslappaður og virðist lítið hafa fyrir þessu. Willus Jökull býst hann laginn við þetta kast, en hann hefur fjarri lengstu sveifluna af þeim sem eftir eru. Pokinn fer yfir nákvæmlega. Kristján Jón síðastur í röðinni hér. Hann veit að hann á þetta inni og kastar eins og þarf. Ráin komin í 5 metra og 40 centimetra og Pálmi Guðfinnsson yfirvegaður og kastar fallega yfir. Það þarf að kasta nógu hátt og það ekki síður mikilvægt að hitta að áhaldi sé á réttum stað þegar það fer hæst. Stefán Karel gerir þetta glæsilega rétt eins og Pálmi. Willus Jökull nær þess ekki í 3. tilraun. Endar því með 5.25 og Theodór Már kemur hér og nær þess ekki heldur og þeir eru þá jafnir. Sætið ræðst af þessum hérna. Kristinn Jón síðastur að reyna við 5.40 og hann kastar glæsilega yfir. Pálmi Guðfinnsson í miklum ham. 3 náðu 5.40, hann, Stefán Karel og Kristinn Jón og Pálmi sveiflar og kastar yfir 5.55 og tekur forystu. Stefán Karel, 3. tilraun. En þetta hefnast ekki. Stefán Karel endar með 5.40. Og þá það Kristján Jón. Hann komin í 3. tilraun og kastar á 5.55. Þetta fer alveg ótrúlega nærri en allt kemur fyrir ekki. Pálmi Guðfinnsson vinnur í fyrsta sinn keppnisgrein í Víkingi. Ég var góður í þessu líki fyrra sko. Síðan æfði þetta bara vel í vetur og ennþá betri. Já, ég deildi öðru sæti með Stefáni. Þetta eru fín stig og þetta hjálpar mér að koma tilbaka. Ég mikið sterkari en fyrra, já. Smá klúður hérna á fyrsta degi en maður vinnur þetta bara tilbaka. Og þið Kristján Jón í jafnir? Já, finnst það hálfu leiðilegt. Hann vann mig allt síðasta sumar og ég ætlaði nú að reyna að vinna hann núna. En það bara næsta mót. Þetta eitt skref á leiðin, þið eru jafnir núna. Já, það svona jafn svekkjandi einhvern veginn. Pálmi sigrar. Kristján Jón og Stefán Karel koma næstir, síðan Willus og Theodór. Willus efstur eftir 3 greinar og hálfu stigi á undan Kristjáni Sindra. Að baki Kristján Jón og þéttur hópur. Pálmi stekkur upp á við. Hekla gnæfir yfir. Kraftamenn áhugasamir sögu og víkingatíma bregða sér vestur yfir Ytri Rangá til að sjá hellana við Hellu. Manngerðir hellar á Suðurlandi eru elstu bústaðir manna sem varðveist hafa á Íslandi. Ég hef mikinn áhuga á norræni goðafræði og landnámi hérna og það var rosa fróðlegt að þú fann að blanda kristinfræðin inn í þetta allt saman og þetta allt mjög skylt á endanum. Hvaðan við Íslendingar komum sko. Þú nú sögukennari, hvað finnst þér söguskýringarna sem að fylgja því ef maður ætlar að fá eitthvað botn í þessa hella? Mér finnst það mjög gott og ég ætla að skrifa þetta sem endurmenntun hjá mér. Þetta var mjög fræðandi. Heldur þú eftir að kíkja inn í fleiri hella? Alveg pottþétt. Ég var að tala um það síðasta sumar að sá eftir að hafa ekki farið í hellaskoðanir. Ég hef verið að ferðast aðeins Ísland núna síðust ár og eftir að kíkja í hella, en það var fínt að byrja þarna. Réttstöðulyfta afar vinsæl keppnisgrein kraftamanna og það 4. grein í þessum Víking. Réttstöðulyfta hér á árbakkanum á Hellu. Þeir byrja á 260 kílóum og keppa í lotu. Það bætti 20 kílóum í hvert sinn. Svo bara spurningin, hver lyftir mest? Sigfús Fósdal sterkur í réttstöðulyftu. Hann lyftir 260, svo verða aðstofamenn að bæta við 20 kílóum. 280, það fer jafnrætt upp og þá hækkað 20. Þriðja lyfta 300 kíló og enn bregður Sigfús ekki svip. Það má örugglega fara að búast við því að svipurinn þyngist með lóðunum. 320 kíló og þau fara upp og þá það alvaran. Sigfús ætlar í 360.
En 340 síga verulega í. Kallinn hættir samt ekki og upp skal það. Við verðum nokkrir með þessa þyngd. Kannski einhverjum með einni þyngri, ég er ekki viss. Einhverjum með 20 kannski, þetta verður svolítið þéttur hópur sko. Ég gerir mér ekki grein fyrir hvað það dugir mig langt. Kristján Sindri er á svipuðu róli. Hann stefnir í 360, en það er ekki hægt að bera saman stakar réttstöðulyftur við lotur eins og þessa. Hér fara fljótlega upp 280, svo er strax farið í 300. Það borgar sig eiginlega ekki að flýta sér í þessu, en það er auðvelt að tala um það. 320 kíló er þyngdin sem segir okkur mest í þessari keppni. Kristján Sindri finnur vel fyrir þessu og hann ætlar helst að lyfta tvisvar í viðbót. Það tekur ógnar orku. 340 og það er eins og allur heimurinn, en Sindri heldur áfram upp. Eftir það er engin afgangur af neinu, en kallinn sleppur ómeiddur. Þetta var ágætt. Ég bjóst aðeins meira, en þetta er búið að vera strembnir 2 dagar, þannig að þetta er allt í lagi. Vilhjálmur Jökull verður að fara með alla sína orku í þetta. Hann er 40 kílóum léttar en flestir á þessu móti, en andinn, kappið og kraftarnir eru óviðjafnanleg. 260 kíló fara upp, svo er hlaðið í 280, sem fara nokkuð þægilega upp. 300 kíló eru þyngd sem Vilhjálmur hefur þurft að hafa fyrir, en nú geta þau skipt miklu máli þessi 6 kíló af vöðvum sem hafa bæst við fyrir þetta keppnistímabil, og þetta fer glæsilega upp. 320 er svo þyngdin. Það var í bjartsýni að ætla í 340 og 320 síga verulega í. Hér hefði margur gefist upp, en Vilhjálmur gefur ekki eftir. Hann snakar lóðastönginu upp eftir lærvöðunum sentimetra til sentimetra. Það er engin uppgjöf til. Strong man. Very strong man. Big man inside. It's not about appearance. It's all in here and here. Yeah. So in training I've done only 320. 1 rep max is 340. Very pleased. So, top result. Yeah, top notch. Stefán Karel ætlar langt. Hann hefur sótt sig grimt í kraftagreinum. 260 kíló er bara byrjun, en allar lyftur verða að vera gildar og Pétur Brún og dómari sér um það. 280 kíló eru líka létt hjá þessum stóra manni sem þó þarf alltaf að takast á við vogastangaraflið. Hér eru 300 kíló komin á sinn stað og nú er að hjóla í stórar tölur og stóra menn. Aftur er lyft. Og nú er það 320 kíló. Og loks er það 340 kílóin sem gera venjulega allt erfitt þá og síðar. Og þau eru langsótt, en Stefán Karel verður aldrei sá sem gefst upp fyrir í fulla nefana. Svo þessi kíló fara sína leið, en það má engum muna að drengurinn hafi laskað á sér lærið. Þetta lítur ekki alltaf vel út. Stálbrókin var kannski full þröng hjá mér. Þannig að ég ætla ekki að kvarta þessu, ég er bara mjög sáttur. Það er súrefnislaus. Já, bara allslaus þarna. Ég var bara, þetta var, já, bara mjög sáttur við þetta hvernig þetta fer og vonandi að næstu keppendur geti reynt að gera betur allavega. Kristján Jón er á höttunum eftir stigum sem skipta máli. Hann sér líka tækifæri því nú verða margir jafnir með 340 kíló. Það þýðir að stigin verða færri hjá næstu mönnum, nái hann upp í 360. 260 og 280 er komin upp og hér eru 300. Þetta er hratt unnið og nú fara að birtast stórar tölur. Næst eru 320 kíló. Kristján Jón tapaði mörgum stigum í fyrstu 2 greinum og hér verða að fara upp 340 og helst meira. Og hér er verið að komin upp 340 kíló. Kappinn ætlar að halda áfram en engin ástæða til annars. Kristján Jón verður að rykkja þessari þyngd upp eftir lærunum. Það getur nú ekki verið sársaukalaust, en upp bara lóðin á lokum, það er bara ekkert gefið. Þú sagði það? Já, Það er einn eftir. það er einn eftir. Ég held að hann á smá mögulega í þetta. Pálmi Guðfinnsson hefur höggvið nærri þessum tölum á æfingum, en keppni er flóknari en æfingar. 260 kíló, 280 og 300 eru eiginlega upphitun og að gera nota tíman á milli. Taki Pálmi 360 dregur það sókn Kristjáns Jóns uppstigatöfluna, en endan í 340 styrkir það Kristján Jón. 320 koma á undan því og Pálmi rífur þau upp. Nú er það prófraunin. 340 þýðir sæmilega útkomu. Og þau eru orðin mjög þung þessi 340 kíló hjá Pálma.
Hann fer ekki lengri en þetta en hann verður að klára þetta. Og það gerir hann með mikilli fyrirhöfn. Það er blóð og það er sviti og það er tár. Já, þetta tók aðeins á. En þetta var eins og vildir. Já, bjóst þetta léttara en 3:40 fínt. Kristján Jón sigrar glæsilega og hann fær 2,5 stigi meira en næstu 4. Villus fær 5 stigum minna en Kristján Jón. Staðan eftir 4 greinar er mjög flott. Þeir Kristjánar, Jón og Sindri eru jafnir efstir, Villus 2 stigum á eftir og síðan Akureyringarnir, Sigfús og Stefán. Þriðji dagur Víkingsins hefst hér í Neskaupstað. Við erum við safnahúsið og hér halla kapparnir að taka bryggjupolla, 140 kíló og ganga með hann eins og þeir geta. Alexander Andersen leggur fyrstur á stað í brautina sem er 20 metra löng. Kapparnir þurfa að snúa við og það getur tekið í. Bryggjupollinn tekur í, hann er auðvitað 140 kíló en líka stór og fyrirferðarmikill og getur þrýst mjög á brjóstið. Að hafa nóg súrefni er töluverð vinna. Alexander er næst neðstur nú í þessari hörðu keppni en hins vegar jákvæður á þetta allt og á góðar greinar eins og Miljuhjóli í upphafi þar sem hann varð annar og þessi grein hentar hann líka, hann fer brautin á enda og kemur tilbaka, kemst rétt 30 metra. Það er bara fínt. Heldur þetta dugir svolítið? Ég vona það. Ég veit að hinn er mjög líka góður í þessu. En allavega ég er ánægður með þetta. Það er bara fínt, það er bara nóg. Theodór Már hefur gríðarlega burði og hefur aukinn heldur skorið sig svo lítið niður til að auka hraða og snerpu. Þessi grein hentar stórum mönnum og klárlega Theodóri. Hann hefur gert það gott í líkum greinum í gegnum tíðina og hér gengur aldeilis vel. Hann stikar jafnt og þétt og skrefin eru lengri en virðast hjá þessum stóra manni. Hann fer 20 metra og snýr við og svo næstu 20. Theodór er ekki kominn til að staldra við. Hann er þriðji neðstur, fyrstu 4 greinarnar hent honum misjafnlega og árangurinn hefur verið í ökla eða eyra. En hér er allt klæðskerasauma fyrir hann. Og hann heldur áfram á meðan fært er og fer að lokum 47 metra. Já, ég er búinn að byggja upp sem á þol. Hans betur en áður fyrir. Búinn að hjálpa í svona greinum þó að styrkurinn sé kannski þess minni. En sjáum til, það er mjög margir, mjög góður menn að fara að koma. Þannig, já. Það er gott að vera léttur á fæti. Já, 160 kíló, mjög léttur, já. Já. Og fínt að hafa sjávarlofti, maður. Að hafa sjávarloftið? Já. Þetta er Neskaupstaður, maður. Þetta er æðislegur staður. Ég eitt inn að smúslum tíma því ég var yngri. Þetta er bara frábær staður, náttúruperla á Íslandi, sko. Þér líður vel hérna? Mér líður vel, mjög vel. Hérna bjó hann frendi með Stefán Már heitinn, æðislegur maður og örugglega mjög vel þekktur í samfélaginu. Þannig gaman að vera hérna með hans anda. Villus Jökull er bestur í að hlaupa með þunga hluti. Ummálið af þessum bryggjupolla er samt ekkert spennandi. Hann næri ekki beinni stöðu til að bruna eins og hann gerir best. En hér er ekkert gefið eftir. Áfram skal haldið meðan fært er. Villus er búinn að vera í toppbaráttu frá byrjun mótsins eins og hann hefur áður verið. Hann er þriðji eftir 4 greinar í þéttum 6 manna bakka. Fer 2 leiðir rétt eins og Theodór og svo er að snúa við og þriðja ferð. En hér er engin afgangur. Sjáu hvernig hann kreistir kraftinn úr sjálfum sér þar til ekkert er lengur eftir. Hann er alveg ná Theodóri en vantar tæpa 2 metra. It was really hard. Had to push deep. Because steady went so far. And actually, after 1 length, I was feeling I'm done. So that was really hard. But I gave it all. Pálmi Guðfinnsson er sannarlega stór og sterkur og leggur ákveðinn af stað. Hann er nú 7. eftir 4 greinar í 6 manna pakkanum þar sem 6 stig skilja að efsta og 7. Hann er ágætri yfirferð og faðmar pollan fast. Sá má ekki bifast af brjóstinu en má heldur ekki verða of nærri göngull. Fyrsta leið gengur vel og snúningur, svo er næsti leggur. Ætlar hann að snúa hinum megin við líka? Nei, nú smá dregur af kappanum skrefin hægjast. Hann nær ekki 40 metrónum en er komið fram úr Alexander. Maður nær ekki súrefni. Man er ekki anda með þetta á sér. Þetta er bara þokkalegt. Mætti alveg vera betra en ekkert fúll yfir þessu. Hey, þú stimplar í sterkt inn, maður. Já. Stefán Karel Torfason er í 4. til 5. sæti ásamt Sigfúsi Fossdal eftir síðustu grein og hann er einn af mörgum hér með limalengd og krafta til að færa þennan polla.
Hér komin leið og snúningur og styttist í næsta snúning. Hann komin fram úr Alexander og Pálma og svo að snúa á 40 metrum. Theodór fór rúma 47, Villus 45,5. Stefán Karel mjakast áfram síðustu sentimetrana, ætlar ekki að sleppa og gerir ekki fyrir í síðustu lög. Fram úr Villus á danssporunum en vantar 40 sentimetra á Theodór. Það fór allt í bara í þessa síðustu sentimetra. Og býru ættu það? Já, ég meina, ég gat ekki að fara lengra, það var bara ekki séns. Kristján Sindri Níelsson efstur eftir 4 greinar ásamt nafna sínum Jóni. Sindri hefur nóg að burði að fara langt með þennan polla, en hann ekki hávaxinn og limalengdin í samræmi, auk þess að Sindri gríðarlega vöðvamikill. Það erfitt að ná utanum og ná andanum. Svo afskaplega óþægilegt og óöruggt að sjá ekki fram fyrir sig. Sindri verður að treysta á tilsögn eftir veginum og gæta þess að halda pollanum nógu hátt. Hér endar þetta 26 metrar. Þetta ekki sérstaklega vinsamlega grein? Ég ekki fyrir lágvaxna menn svo mig. Við erum bara ekki með vöðulengdina í þetta. Vöðurnar okkur styttri og pumpast fljótar upp. Lappirnar voru ennþá til staðar og það en svona þetta bara. Kristján Jón næstur. Hann velur að halda pollanum þannig að hann sjáu vel. En því neðar sem pollin því meira togar hann í. Kristján Jón á góðri ferð og senn kominn fyrstu 20 metrana. En hvað gerist hér? Hann missir vald af pollanum sem dregur hann niður. Hér liggur við slysi og má engu muna. Þetta var hálfa óhugnanlegt, meiddirðu þig ekki? Ég leið smá yfir mig, þannig að ég fann ekkert fyrir. En svo vaknaði ég bara á urðinni, sko. Þannig að ég fann ekkert fyrir sársjúkanum, sko. Allavega blæðir ekki, en fékkst högg á höfuði? Smá, í auguna, sko. En ég góður heldur, sko. Theodór Már sigrar í bryggjupollaburði. Stefán Karel annar, Villus þriðji, Kristján Sindri, Kristján Jón og Sigfús tapa hér mörgum stigum. Eftir 5 greinar hefur Villus aftur tekið forystu. Hann stigi á undan Kristjáni Sindra og Stefáni 2 á undan Kristjáni Jóni. Keppnin gríðarlega jöfn. Við höldum áfram og nú á bryggjunni í Neskaupstað. Í staðinn fyrir 140 kíló í fangið, þá fá þeir 140 kíló í hvora hönd. Og nú skulum við sjá til. Herkulesarhaldi reynir mest á greipina, en smám saman toga þessi 280 kíló svo í hendur og herðað að það verður óbærilegt. Þetta snýst krafta, einbeitingu og úthald. Umhverfið magnað, hér málverk í hverju myndskoti. Sigfús heldur í kyrrð og ró, það verður ekkert lesið úr þessum svip. Ekki einu sinni þegar sársaukinn eykst, hann kominn yfir 40 sekúndur. Og þar brást önnur greipinn, rúmar 47 sekúndur. Mjög gott með aldur og fyrri, sko. Þessar hendur búin að halda ýmsu. Ég held að Teddy verði grimmur hérna. Svo margir sterkir, Kristján Jón með góða greip, Viljus með góða greip held ég. En svo þetta bara spurningin, hvað búið taka mönnum? Þetta ekki fyrsta grein. Hér engin feskur, og það feskur, þá eitthvað aðan. Vikingurinn Kristján Jón Haraldsson hefur lent í meiri sveiflum í þessari keppni en nokkru sinni. Hann mátti þakka fyrir að slasast ekki í síðustu grein. Hér betra að vita árangur þeirra sem á undan eru og 50 sekúndur verða í rauninni viðmið. Það mikið undir. Kristján Jón nú 4. í 9 jafnri stigakeppni, stíga á eftir Kristjáni Sindra og Stefáni, 2 á undan Villusi. Þetta farið að taka verulega í og það snemma. Kristján Jón heldur eins lengi og fært og hann tekur forystu með rúma 51 sekúndur. Ég bara þreyttur, saf ekkert í nótt og ég ennþá bara mjög svona blurred í heilanum, sko. Ég þarf svefn, sko. Kristján Sindri ekki í sinni bestu grein. Hann hefur bætt sig í þessu, en greip manna einfallega misgóð og virðist vera í nokkru hlutfalli við stærð handa. Hver sekúnda mikils virði þegar keppnin svo jöfn. Mest 2 stig skilja á milli 4 efstu og aðeins 8 á milli 1. og 7. manns. Keppnisgreinarnar gera svo mismunandi kröfur til keppenda, svoleiðis að þetta getur allt snúist á hvolf, jafnvel í einni einustu grein. Sindri heldur í rúmar 46 sekúndur. Þetta var voða vont. Þetta vont fyrir svona litlar hendur. Gott fyrir svona litlar hendur að halda svona lengi? Já, þetta best fyrir mig núna, þannig að ég hef aldrei haldið svona lengi. En þetta bara vont. Svíður svolítið. Villus Jökull efstur í þessum þétta pakka, stíga undan 2 stigum á undan þeim 4. Þetta klárlega ekki besta grein hans en ekki endilega svo versta. Villus treystir hér á aukna krafta, nýtingu þeirra, úthald og síðast en ekki síst, viljastyrk. Hann á reyndar töluvert af svoleiðis.
Hér má eiginlega heyra saumnál detta, svo lifa áhorfendur sig inn í þetta en hvetja svo að það bergmálar í fallegu landslæginu þar sem fjallið fagra rís á bakvið. Það má lesa sársaukann svip þessa annars glaðlega keppanda, 52,26 sekúndur, hann tekur forystu. Had to dig deep to get back some points and it worked out. So far I'm in first, but we have really, as I call, grip monsters upcoming, Theodor and Stefan. So if I'm still top 3 here, I'm really happy with that. Stefán Karel í öðru seti eftir 4 greinar, það ríður á að halda fast. Þetta virðist svo sem ekki vera neitt erfitt við fyrstu sín, bara standa þarna og halda. En 280 kíló toga og toga. Svo það greipinn sjálf sem reynir á og keppendur geta orðið blóðrisa eftir. Stefán Karel heldur fast. En nei! 41 sekúndar alls ekki nóg. Ég bara mjög ásáttur við þessa grein. Þetta eina mínu betri greinum. Hún búin að vera eitthvað mistæk núna en ég get ekki kennt neinum þetta var bara súrt. Theodor Már aflraunamaður af stærstu gerð og nær fáséðum árangri í ýmsum greinum þegar kemur að útréttum örmum og miklum liftum yfir höfuð veikari á svellinu, en ekki í þessu. Hann hefur stálkrumlur. Þetta góður dagur og hér í Neskaupstað á hann góðar minningar. Nánast hver sekúnda eftir 40 þýðir sæti upp á við og stig og Theodor Már sígur fram úr keppinautunum hverjum af öðrum. Topparnir Kristján Jón og Viljus fóru einir yfir 50 sekúndur, Theodor heldur og heldur, 52, 53 og áfram 57,68 og hann Herkules. Þetta aðeins betri en gærdagurinn, fyrsta sæti, það helviti gaman að fá það alveg. Mér finnst eins og frendi minn Stefán Már Guðmundsson, skátafóringi. Mér finnst hans í alvöru búinn að vera að hjálpa mér. Ég trúi á svoleiðis og já, minnst það æðislegt að vera hérna. Theodor Már sigrar í annarri greininni röð, Viljus annar og Kristján Jón þriðji, Kristján Sindri en þó einkum Stefán Karel bera skarðan hlut frá borði. Viljus hefur 3 stiga forystu, Kristján Jón orðinn annar og Sindri þriðji, Theodor stekkur upp og þeir Stefán eru jafnir fjórðu. 7. grein í Vikingnum 2023 Þórshamarinn. Þessi glæsilega hamar þungur og nú reynir á hversu lengi kappandi geta haldið honum úti og uppi beinum örmum. Ólafur Haukur Tómasson reynir hamarinn fyrstur, hamarinn 21 kílógramm og Þór sjálfur hefði verið fullsæmdur af þessari fallegu smíð. Ólafur hefur herðarnar í þetta en inn í þetta spilar auðvitað margt. Honum hefur gengið misvel í greinunum en hann meðvitaður það og lætur frumraunina ekki brjóta sig niður. Hann heldur og hér nálgast hann 40 sekúndur, það þarf meira til og nú engin völ, bara kvöl. Hvað verður þetta? 45, 6, 7, 8 og 9? Rétt tæpar 50 sekúndur. Þú út á heimavelli þessum að? Já, greinilega. Vissirðu það ekki? Nei, þetta kom á óvart. Nei, þetta var fínt. Maður með svo stuttar hendur réttna út. Ja. Og rosalegar axlir. Rosalegar axlir. Stefán Karel næstur. Hér eru armarnir lengri en það hæðarmunur mikill á þeim tveimur, Ólafi og Stefáni. Hér þó ekki betra að hafa hæðina og útlíma lengdina. Kvölin birtist fljótt. Stefán stendur sig vel en þyngdaraflið eins og elli kerling ósigrandi. Þetta eru rétt tæpar 47 sekúndur. Ég búinn að standa með ágætt í þessu sumar og það engin skömm að tapa fyrir Óla í þessu. Hann vel segur í þessari grein en ég segi það eru 7 keppendur eftir og vonandi duga þessi tíma allan eitthvað. Alexander Andersen kemur sterkur inn hér og byrjar vel, hann heldur vel og vandlega og það ekkert lát að sjá á honum fyrir hann kemur í 40 sekúndur en þá hann líka að keppa við þá sem fyrir eru. Hér heldur hann sekúndu eftir sekúndu en endar með rúmar 46 rétt á eftir Stefáni og Ólafi. Ég æfði þetta mjög lítið allavega en þetta því ég veit ekki hvernig á að æfa þetta ennþá. Kristján Sindri í hörkubaráttum Víkingahjálminn í 3. sæti. Þetta grein fyrir hann með miklar og sterkar axlir og ekki langa arma. Sekúndurnar líða átaka lítið þar til komið í 40, þá gerast tíðindin. Hann nálgast kapana sem fyrir eru, fer fram úr Alexander, Stefáni og Ólafi í einu vettfangi og nú reynir á hversu mikið lengra, 50, 1, 2, 3, 4 og hálf. Getur einhver náð þér? Ég ger ráð fyrir að Sigfús og Viljus komi á náldi.
jafnvel eitthvað smá viður. Þeir eru með viðmið núna, þannig að það er þægilegt að fara eftir þetta. Sigfús Fossdal er komin í 7. til 7. sæti og við svo búið má ekki standa. En stigakeppnin er enn svo jafn að Sigfús er þó aðeins 9 stigum á eftir efsta manni og þessi grein er nú eitthvað fyrir hann. Það eru enn ýmsir möguleikar í stöðunni. Þetta gengur vel og þegar 45 sekúndum er náður rétt að fylgjast vel með. Þetta er enn í góðu lagi og nú er allt undir. Þegar Sigfús nær 50 sekúndunum er hann komið fram úr öllum nema Sindra. Og þá eru 5 sekúndur í viðbót. 53, 4, 5, já, 6, 7, 8, 9. Hann er fyrstur. Það er staðfest. Kappinn fagnar. Og fleygir húfunni allavega upp í tré. Henni er enginn nema fuglinn fljúgandi. Ég glemdi mér þess. Ég held ég verið löngu búinn að ég veit hvað klukkan var. Þetta kom vel út, en þetta geti kostað mér lognum á eftir. Hægri öxlin er ekki frábær og vinstri er ekki stórkostleg. Og uppi staðir þetta bara... Þetta var mjög gott. Kristján Jón Haraldsson er annar fyrir þessa grein 3 stigum á eftir nafna sínum Sindra sem nú er annar. Hér vantar heldur hvorki vöðvan í einbeitingu upp úr 40 sekúndum er þjáningin djöfulleg, sekundu fyrir sekundu, 48, 17, hann er 4. og Villus er eftir. Ég reyndi mitt besta og ég er bara sáttur með þetta. Það er spennandi hvað Viljus og þetta gera í þessu. Þeir eru með langar hendur. Já, ekki Viljus. Þetta er svona grein fyrir hann, bara sársaukagrein. Hann er góður í svona. Villus er góður í sársaukagreinum, segir Kristján Jón, það er rétt hjá honum. Hann er líka í fínu formi og vel stemdur. Það verður að anda, aldrei nóg að súrefni í svona stöðugreinum. Eftir þessa grein eru 2 eftir og Villus verður að eiga inni fyrir drumbaliftuna hér á eftir. 40 sekúndur og nú má telja niður. Það eru 4 keppendur á 4 sekúndum frá 46 til 50. 46, 47, 48, 49, 50,39, 3. sæti. That's way better than I did in training, so couldn't be more proud of that result. Some little bird told me Villus is good with pain. Well, let's say that, yeah. I have no problem to endure pain. It's a part of a game. Theodór Már vann báðar greinar í Neskaupstað og hoppaði í toppbaráttuna. Með sína löngu arma verður hann að gera betur en nokkru sinni í þessu, en jafnvel það dugir ekki, 35 sekúndur eru síðasta sæti. Ég er bara ekki nóg sterkur. Það verður bara að hafa eins kristals tært og það þarf að vera. Jafnvel þó egómanns fyrst að ekkert gaman. En þú ert nú búinn að eiga góðan dag. Já, fyrsta sæti og síðan síðasta sæti. Þetta jafnast út þannig í 5. eitthvað. Já, maður reynir bara að sáttu við það. Sigfús Fossdal vinnur Þórshamarinn og þar með fyrstu grein sín á mótinu. Villus nær 3. sæti og Ólafur Haukur því 4. Nú hefur Villus 3 stig á Kristján Sindra og það eru 2 greinar eftir. Kristján Jón er 3., Sigfús 4. og Stefán 5. 8. og næst síðasta grein í Víkingnum hér á Hallónsstað. Myndræn grein á myndrænum stað. Það er drumburinn og þeir keppum það hver getur lyft honum þyngstum. Þeir byrja í 110 kílóum og við hefjum leikinn á 130. Pálmi Guðfinnsson átti á brattan að sækja í gær en hann hefur átt glæsilega spretti á þessu móti. Hér tekur hann þennan fallega drumb og umhverfið er töfrum líkast. Þetta er glæsilega gert. Nei, hann var ekki að finna sig. Kapparnir eru komnir í 140 kíló. Ólafur Haukur Tómasson lyftir. Hér er tekin ein þyngd í einu. Hér geta menn sleppt þyngdum og sigrað í endatabli eins og þekkt er í lyftingum og stökkreinum frjálsra íþrótta. Og Ólafur fer vel með drumbinn, klárar lyftuna og lætur svo gott heita. Stefán Karel er komin í 150 kíló. Þau fara upp, en hann verður að ná því að standa kyrr eitt augnablik. Það er ekki auðvelt að standa á ósléttum skógarbotni, en augnabliki næst, þó er ekki víst að náist að leggja þetta frá sér strax, 150 kíló. Kristján Jón tekur á 150 kílóum. Hér er hann í essinu sínu eins og raunar fleiri í þessari keppni. Hér eru margir mjög sterkir menn. Villus Jökull á meira heima hér í þessum töfraskógi gamalla risatrjáa en margur keppinautur. Þetta gengur smurt og vel, 150 kíló.
Og talandi eitthvað sem gengur vel, ef Kristján Sindri á sér uppáhaldsgrein í aflönnum, þá gæti það verið þessi. Þetta létt ganga í þessum Edensgarði. En 150 kíló, Sigfús Forsdal lyftir. Þessi fertugi kappi kemur öllum á óvart eftir 4 ára streð við meiðsl og afar krefjandi veikindi. Umhverfið verður ekki glæsilegra fyrir kappana og þetta fallega áhald. Kristján Jón reynir við 160 kíló. Nei, en hann ekki hættur. Nú hann að nota fæturna og það gerir hann. Þetta næst. Stauralifta sannarlega tilkomumikil grein og passar vel innan risa staura. Hér finnast fleiri stór tré en í öðrum skógum landsins. Til þeir eins og þetta skreitakökuna, þvílík einbeiting, 160 kíló uppi hjá Villusi Jógutís. Kristján Sindri, 160 kíló. Hér mikil yfirvegun og vissa. Þetta gengur liðugt, þetta örugglyfta og Sindri hvergi nærri hættur. Sigfús Forsdal, 160 kíló. Þessi grein líka uppáhald hjá honum. Nóg afl og örugg staða eru afar mikilvæg í þessu. Sigfús þarf að taka lítið skref, en þetta í hendi. Framundan hörð barátta þeirra Sigfúsar og Sindra. 170 kíló, Kristján Sindri Níelsson, jafn yfirvegaður og fyrr. Þetta þó farið að þyngjast og furða þó kappinn roðni. Glæsilega gert. Sigfús Forsdal, 170 kíló. Kappinn kominn í ham, tímalausan ham. Þetta algjörlega fumlaust. Þvílíkt jafnvægi. Glæsilegt. Nú orðið einvígi með þeim Sigfúsi og Kristjáni Sindra og skeytin fljúga á milli hitaleiksins. Kristján Sindri hefur ekki sagt sitt síðasta orð. Hér 175 kíló. Þvílíkt öryggi. Sigfús sleppir 175 kílóum og fer beint í 180. Þetta gæti orðið góð brella ef tekst. 180 kíló, þetta þungt. Nei, kappinn játar sig sigraðan. Ég alveg bara í sjokki að það voru allir ítamanni svona hátt upp, ánægð með þetta. Og þetta var aldrei erfitt hjá þér? Jú, þetta tók í en... Þú varst allavega með pókerfjöð? Já, þetta náttúrulega bara lokkur, þetta minn grein. Ég búinn að vera ósigrar inn í 2 ár, þannig að held ég striki bara áfram. Ég átti ekkert mikla von á 80, en þetta var gott sjónvarp, eða ekki? Já, heilmikið. Ja, stundum það maður bara fara all out, hafa gaman að þessu, gefi í. Ég held ég hafi grætt andlega meira að fara í þessu 80, því það ekkert öruggt á 75 þar upp. Við höfum deilt stigum og veist, þetta var þessu verið allan daginn. This contest is becoming crazy. One event, one guy wins, another event, another guy, and the battle on the log lift was really tight. Like after 150, it was a 10 kilogram PR, so I was able to get 160. That's 20 kilogram PR in a competition. I couldn't ask any better for it. And the crowd and the people, cheering. It was just amazing atmosphere today in such a beautiful environment. So couldn't be more happier. Kristján Sindri fær langþráð 9 stig með þessum sigri. Hann, Sigfús og Kristján Jón bæta stöðu sína gagnvart Villusi í stigakeppninni. Villus áfram efstur með 53 stig. Kristján Sindri hefur 52,5. Kristján Jón 48, Sigfús 47,5. Þessir berjast verðlaunin í loka greininni. Dagur að kveldi komin í Hallormsstað. Það gott að geta varpað öndinni léttar og satt svangan maga með góðum bita. Tjald, snarkandi eldur og góður félagsskapur setja svo punktinn yfir. Framundan spennandi lokadagur í Víkingnum. Lokagrein í Víkingnum 2023 hér á Breiðdalsvík. Það eru steinatögg og svona rúmlega það. Kapparnir ætla að taka upp 4 hluti, 90 kílóa drumb og síðan steina, 120 kíló, 140 kíló og 150 kíló. Og það mikil spenna í lofti. Frá hálfu upp í örfá stig á milli fyrstu manna
hér getur allt gerst. Theodór Már í 7. sæti fyrir lokagreinina, kubburinn svífur á sinn stað og fyrsti steinninn fylgir sömu leið. Theodór hefur sigrað í 2 greinum í keppninni en sumar hinna gengið miður. 140 kg steinninn flýgur líka beint upp á keflið og þá það svo síðasti 150 kg. Hér koma sér vel langir armar og mikil hæð, sterkur hann, þetta glæsilega gert á tæpum 39 sekúndum. Þetta kom mér óvart. Kom einhver andi í mig. Og þú ert sæmilega heill eftir heilan Víking? Já, 9 greina mót. Ég hef aldrei verið á svona löngu móti áður en það bara geggjað að vera heill á hófi og já, komið til baka næst, sterkari og betri og þyngri og bara allir pakkin. Það er bjartur á þessi uppurinn. Já, ég er mjög hamingjusamur þessu dagana. Ég verð að segja að ég er mjög hamingjusamur. Sigfús Fossdal í baráttum verðlaunasæti þegar kemur að lokagrein. Hann 4., aðeins halvu stíu eftir 3. manni. Fyrstu 2 uppi á 10 sekúndum. 3. 140 kg steinninn og hann uppi á 20 sekúndum. Sá 4. svo 150 kg og hér í örgum höndum. 31,66 sekúndur og besti tími til þessa. Nú komin mikil press á Kristján Jón. Þetta dugar mér 4. sætið örugt. Ég halvu stíu eftir Kristján Jóni. Þetta hans grein. En það má ekkert klikka. Við vitum það, við sáum það á hér Stefán óöpinn. Þannig við skulum nú bíða og sjá. Kristján Jón Haraldsson veit að hann nær ekki að verja víkingahjálminn í þetta sinn. En hér baráttan 3. sætið, kannski meira. Kubburinn fer á sinn stað og næsti steinn 12 sekúndur. 3. gripurinn, þessi steinn hér uppi á 21 sekúndu. Nei, hann veltur, þetta verður 23 og nú það tæft. Þyngsti steinninn, hann fer hér upp, 31 sekúnda, nei, 32. Rétt á eftir Sigfúsi. Tókst ekki, þú rosalega rætt yfir en þú tókst bara einu sinni á hverjum steini. Já, þetta bara klára þetta, alla steinina og ég sáttur með það. Þannig að nú bara að pakka sér saman og fara í næsta mót. Já, akkurat. Baráttan gullið í algleymingi. Kristján Sindri Níelsson halvu stíu eftir Villusi fyrir lokagreinina. Þetta byrjar vel við að kubburinn flýgur á sinn stað. Sindri má engan tíma missa. Kubbur og steinn komnir upp á 12 sekúndum. 3. viðfang aðeins erfiðara. Það má heldur ekki flýta sér of. Þetta gengur samt vel og steinn uppi á tæpum 22 sekúndum. Síðasti steinn 150 kg og þá mikilvægt að ná réttu taki. Það tekst 39,22 sekúndur. Allir fóru þeir fallegu? Já, fallega en kannski aðeins of hægt. En ég geng bara fór þessu móti sáttur. Lítill undirbúningur, nýkonum með Iceland. Bara ég sáttur með útkomuna. 9 greinar, heill víkingur og þú ert heill? Ég heill sem það sem skiptir máli. Villus Jökuls tilbúinn, hann á möguleika á að verða víkingur í 3. tilraun. Og hann einhver allsneggsti aflurunarmaður sem fer völl og 2 fyrstu uppi á 8 sekúndum. Já, nú bara að flýta sér ekki of. Hann hefur góðan tíma, en ekkert hik. 3 uppi á rúmum 12 sekúndum. En hér má heldur ekkert bregðast. 4 náðu ekki öllum 4 í þessari lokaþraut. Þyngsti steinninn 150 kg, Villus hikar hvergi, hann uppi. Tíminn 24 sekúndur, langbesti tíminn. Þetta sannarlega verðskuldaður sigur. Þetta ekki. Magnet, I'm so happy. First win, big in Iceland. I've been doing this one for 3 years. I'm training really hard. Was never able to pull a win in the major show, so I'm really happy. Did it finally. It was very exciting competition in my opinion. Very. You're a happy man. Very happy man. Villus sigrar glæsilega í lokagreininni eins og fyrstu grein mótsins. Sigfús Fossdal annar og Kristján Jón 3., síðan Theodór og Kristján Sindri. Villus sigrar glæsilega með 62 stig, Kristján Sindri annar, Sigfús 3., Kristján Jón 4., síðan Stefán, Theodór, Pálmi, Alexander og Ólafur. Keppni var fjölbreytt og jöfn, svo 6 af 9 náðu að sigra í keppnisgrein. Það fer vel á því að Magnús Ver Magnússon setti víkingahjálminn á höfuð Villusar. Magnús hefur skartað þessum hjálmi oftast allra 9 sinnum. Villus Jökuls glaður að leikslokum og vel að sigrinum kominn. Og hér sláum við botni í víkinginn að þessu sinni. Við sjáumst aftur að ári.